Damini di batana suburu sen saluhu naroha imama na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madi hita saluhuna bareta naudi nagabihatan di bata di Boronginon di pestata lahu makalason hari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus natar surah di Matius bidusada ayat 10 1 ayat 20 tanyo kamu mah hatani debata yang go hatutubu ni Yesus Kristus songon odo ujo orwan ni si Joseph idope inana si Maria gabi-gabi do iba na siya tod di porbadia adorang so masih padohan dope nasida ala parrohan abonar si Joseph namangoro si Maria danga dong rohana paurakun nasida gabi ditahi rohana nama naing sirakonon nasongoni alaya di nasongoni dope tahi ni rohana idama ini pina suruh-suruhan ni Tuhan ni nama dok ibana Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabi dongamu sari pimuse aisyat tod di porbadia do naing di ibana tumubuhon anak ma ibana Jesus do warna bainonna epelon na do bangsona siat akka dosana si Dabi masa pesudi ni asa jupang na inatahon ni Tuhan ni markiti sian panurirang na namadok ida ma amu ma gabi-gabi do na berbajui tubuan anak ma ibana jala bayon na magwarra Immanuel lapatan na dongat tama dibata ido sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus naing sada suku-suku nabalga na naing sielusata dia may didi do hita tubuh jala songo dia do nang hatu tubuh ketika kita merenungkan yang harus kita jawab dan harus kita sadari di mana kita dilahirkan. Apakah kita di rumah sakit? Apakah kita dilahirkan di rumah sakit mewah, di hotel, di kampung, di Sipaso, di ladang, di porlak, manang di dia. Lapatan na yang dohonot tadi area tubuh tai jala molo taingot tubuh kita di dia paingot tok kita dui. Asa nang dohonon na i manakay molo hita tubuh to nakagani di rumah sakit di jabu patuduhon bah taburo ningong maropani alayang ko di bagasa 30 tahun di do i mahatutubo ni Jesus marhiti si Maria do si Joseph na pinakulingan nito di inamadok na tubo ma anak di ibana ido natabering di bagasa tubo kon nagabi-gabian si Maria do si Joseph inganan i manak ngani pahatutubo na di inganan naso lain di barani pina pola do didok nakagani ima songon inganan na tidak pola do kuda karat na mangalui alai berengotta di inganani ba palangiri do di maropani dang di penginapan alai didok di lunasi de songon inganan di barani pina mengerikan dosa sitong na molo sianihita. Alain yang berengot tadi sebagai satu pukul sada secara nama dok bahwa secara Natal itu menyatakan kepada kita nabelga situ tuh di secara idora ubah kesteng rota. Mengapa dan kenapa Natal itu Yesus itu bahasa boleh kod di Bethlehem so natadok hutan namet itu natazahan ang dimikan limay
Di Mika 5 ayat 2 ayat 5 prata pamit metudo honian. Alay siya kolo haroron si palui. Lapatan na ng dohon tadi si. Di situ berengot ta ima kolong ni roha bahwa ternyata nabalga bah berengot tama kelahiran Yesus Kristus manang hatutubunay batuduhon siyan hasil repon siyan kerendahan. Nabaduahon nang dohonot tadi baga satu pukon ima hatutubu ni Yesus markite si Maria dan si Joseph ada berengot tadi si nabatuduhon dang siyan keluarga nasungap dang siyan keluarga na berengot ta siyan nahibat tetapi betul adalah siyan keluarga yang sangat sederhana. Molo tidak di hati tubuh ini apa yang terjadi. Bahwa yang terjadi kita juga tahu. Napi natupa ni ima kaisar. Nah di pada tahun ni kaisar Agustus nama dok melakukan sensus penduduk untuk kepentingan tari dok mari pajak alai tujuan nabah. Tongdo laho marnida nak ini. Pendataan itu dilakukan adalah dengan cara untuk molo taida di si gimana kini faktor naneng berengota pencatatan yang dilakukan adalah asa taringot tu barita raja natubiro barita poso natubi alai no balga musina nataida salah satu kesulas nirohata di bagasa turpukon ima barita hatu tubuh ni Jesus pola do di kuari ima di dok nakaning gabi-gabi amma jalat tubuhan anak di bay magwarna iman lapatan na dongatama di bata hata yang iman lu nga somal tabigi yuben na gurang kuari jolma Immanuel alih hata Immanuel dongatama di bata na paingotok kita na ngatama di bata bahwa songon nadut ni si Paulus di molo nungga di bata dong ata isi balu tenaga dong manusia yang menjadikan Tuhan Allah-Allahnya molo rak iman di bata di bagasan guna hidup beda ini molo siang kuat Immanuel poso na tuwi di kuare Immanuel dong atama di bata Tuhan mau bersolidaritas. Tuhan mau turun menjadikan dirinya iman aking molotadok rupani di bagasa 30 tahun. Roh ibana gabi songon colma berimanel berkonosis datang menjadi seperti manusia. Saudara seda pasu-pasu nabalga di kita di pesta talas dewata na berimanel kita. Na sumalim rohatas ni rohata ditikyon sudi minar buhita alania ala nong dibata gabi dongat na parpudi madia makadong asaha persyaon modo taida dia do sada las ni rohata di kelahiran di Yesus poso-poso na taida apakah tempat apakah yang kita katakan inganannya tidak. Tetapi Tuhan Yesus yang mau lahir dalam hidup kita. Kepedulian, rasa solidar itu, Immanuel itu, perhatian itu. Tidak caper. Tetapi adalah berbagi. Itu hata Immanuel. Ia menyatakan iman akan las nirohata roh ibana laho paduan mengampuni, memaafkan. Itu beda nak ngani di Lukas 2 ayat 10 bati hasanga pemma di bata nadi yang dami ma di portibion. Itu Immanuel membawa kita lah merdamai, membawa kita lah berbahagia. Imau benar saya tadu tas somal tabigi di Matius 5 isi martua mahala si godami ai kuaro dona sida anak ni di bata. Dami do si buanot tasian hatu tubuh ni Yesus. Immanuel berarti mardami. Molo nunga halat na berimmanuel na kanigani. Di sido berengotta.
membangun masa depan kita, membangun diri kita, membangun persahabatan kita, membangun jiwa kita, dan sekaligus juga iman ini, membangun setiap persekutuan kita. Naparpudi di bagasan hatu tubuh ni Yesus na di Betlehemi, paingotok kita doi dia me roh ibana sian torok di roha. Suatu tindakan yang rendah hati, tindakan yang luar biasa, meninggalkan kemewahan, meninggalkan kehebatan, meninggalkan pikiran-pikiran kedagingan, meninggalkan iba kahasan apa na iportiyon, gabi tubuh nganan natung masay liya, natung masay terhina. Ido sada pesan na jalota. Pesan yang luar biasa beriman kita hari ini adalah pesan yang betul-betul meninggalkan kemegahan, datang lahir di tempat yang terhina supaya kita ditinggikan. Atau tabuamma Yesus nang tuwi. Tuhan Yesus merendahkan dirinya, Tuhan Yesus memperhatikan kepeduliannya kepada kita, memperlihatkan semuanya, dan Tuhan Yesus memberikan pengampunan dan mendamaikan kita. Immanuel, selamat Natal. Amin. Mulia hati madiho ali Tuhan Yesus Kristus, napai koto kami di pesta nami di Tikyon. Mulia hati madiho. Amin.